Tei o holo omo hai khe chini kormocharirok je kok saplaikha, bwskangni naharmung twi, tei hwnkhe chwng jotono sai mano, chwng jekunu political organization twi run khainai hwnkhe, chwng kormochari songthon belai kheno strong nango. Tani hwnkhe politician rok je politics ni part rok samung khlainai, tei chini amchaini kormochari rok bo, borok bo backbone khe borok backup rwna bagwi chini jekunu organization o borok bo punctual eba active ma tongo. Aboni bagwi chwng Tipra Motha achaimani tangwi achaikha, tangwi demand khlai nangkha, bebak chini purbo bokta rok saikha, thai je thanai rok sai thangkha, borokni kok belai khe nangmani, bisi kok saglak tang khe jora belai khe kom. Ang omono sanai, thansa tongkhe mungsa samung khlaimaya kwrwi, belai no joto possible tongo. Kunu mungsa ni possible wngya kwrwi. Everything is possible if we become thansa. Chwng thansa tongkhe joto possible wngo. Tamni hwnkhe chwng tini kormochari ni je chini party ni je organization chubana simiya, kwbangma responsibility tongo. Jemon chini education department je chini kormochari tongnai, boni education department ni mane je system bahai khe choli tong tabuk. Jemon chini entire Ramchandraghat, boni amchai borok rok kok saliya. Hingkhe chini jehetu chini Ramchandraghat hingkhe aswk laimani ba, Ramchandraghat ni kok sanai. Je school o teacher hingkhe chini school thik mote school choli tong, student thik mote phai tong, aro school o je teacher no je chini student no thik mote je facilities je borok no kaham education rida man tong, tamo problem face tong, bebak chini norokni guardian chini khoroknwi jonoprotinidhi chini amchaini chini honorable MLA tei ang sakbai tei norok chwngno chongwi rimani tongo. Aboni bagwi teacher berem siniya, ebo je agriculture department je chini kormochari tongnai rok, thik mote chini krishok rok no agriculture thotwi borok thik mote borok help rwmani tong, borok je manthai sukti tongmani chai tong, bebak norok bo obono twi bo chini je jonoprotinidhi tongnai bai borok kwrwngni jahate chwng bo nokni je problem simani bisingtwi chwngbo chini je norok chwngno chong rwmani jagao chwng thangwi sainani eba tiklai tongmani abo chini responsibility. Aboni bagwi each and every mane department joto chini communicate kaham tong hwnkhe, chini jonoprotinidhi bai bo chwng joto kaham khe communication kaham narwk hwnkhe, chwng bwskango chini Ramchandraghat chwng belai kheno kaham khe develop khlai manai. Tei khe khoroksa khoroksa blame khlai chwng phuru maya. Khoroksa khoroksa blame khlai lai jora simi slai, just waste of time, waste of energy, waste of money. Chwng walai lai mole phuru maya. Tamani bo kaham bo hamya. Ang le bwswk kaham do, bo le bwswk kaham do. Kebo kunu biswas kwrwi. Kebo kunu sipata biswas kwrwi. Omo hai khe chwng walai nani tongmani kunu dorkar nangya. Just amo useless. Chwng tumo jodi, kebo tumo jodi walai nani, thansa constructive je idea no chwng twiwi bwskango agukha khe chini amchai chwng jeswk develop khlai mane, chwng buini sai juda khlai chini amchai chwng phunukgo mane. Omo chini main objective wngna nangnai. Politics chwng khlaina nangnai. Democracy o chwng democratically fight khaina bagwi chwng jekunu political platform chwng choose ma khlai. Abo chini Bharatni Songbidan chwngno odhikar rwo. 25 years old wngkhe no chwng election o contest khlainani chwng abo chini odhikar tongo. Nwng nini nojor no bono cherai de nugwi tong, or de nugwi tong, that's your personal view. But Constitution, Indian Constitution chwng rights rwo, 25 years old wngkhe no chwng Indian Constitution ajko chwng Chief Minister ni post o vote khainani chini odhikar tongo. Aboni bagwi tini okra wngthung, cherai wngthung, kusung wngthung, kwphak wngthung, chwng joto thansa bai bwskango agukha khe, bwskang je naharmungo chwng sogwinai sogwinai. Aboni bagwi chwng tini deprive wngwi tongmani, chini kormochari wngthung, chini krishok wngthung, chini youth rok wngthung, chini lama, lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, hospital ni facility chwng thik mote maya, chwng thik mote je chini electric ni chwng facility thik mote maya, twi ni facility chwng kaham khe maya, je kwbangma je deprive wngwi tongmani, je chikon chikon issue no hoite kotor kotor issue je deprive wngwi tongmani, je TCS exam wngthung, TPS exam wngthung, jekunu quota o chwng tini fulfill khlai maya wngwi tongmani, je tini rang maya wngwi tongmani, ri maya wngwi tongmani, chini tongthai sekjagwi tongmani, right sekjagwi tongmani, je kokthai sekjagwi tongmani, je chathai sekjagwi tongmani, bebak je right sekjagwi tongmani, kaisa chwng solution manai hwnwi chini bubagra tini chini bagwi aboni Greater Tipraland Article 23 twi motwi demand khlai tongo. Aboni bagwi tini o jorao chwng kebo kebo walai kunu dorkar nangya. BJP khainai Tiprasa khe ba ani takhuk ya ba. IPFT khainai Tiprasa khe ba ani takhuk ya ba. CPM khainai Tiprasa khe ba ani takhuk ya ba. Chwng joto Tiprasa khe ani simi Tiprasa wngnani nangnai. Jephuru ani Tiprasa, mane, aphuru chwng thansa wngnai. Jephuru chwng bo BJP se khaio, bo CPM se khaio, bo Tipra Motha se khaio, bo IPFT se khaio, jephuru yasku sulaio. A yasku suma thaya sa moto chwng bo thansa wngwi maya. Aboni bagwi tini o jorao chwng bebak party chwng kogwi ma thanai. Chwng Tiprasa ni chini sinimung nang nangnai. Aboni bagwino ang jora jora belai kha sao. Tang ya tabukbo chwng tongo. Chini bubagra Naikol bai bini chai tongmung bai. Thani ADC election o norokni jotoni chaitokmung bai, norok joto logi rima bai chwng thik ADC haphango phaimani. Phiyaba taklai je chwng chini khoroksa MLA kwrwi, khoroksa MLA kwrwi bisingo phano norokni joto lukuni chaitokmung bai, bubagrani naitokmung bai, bubagrani ashirbad bai chwng khoroksa kwrwi MLA chwng 13 jona MLA swnamkha. A 13 jona MLA no buini 13 lakh ni soman chwng chini assembly thangwi tini borok chini thangwi chini demand bai jawab khlai tongo. Abo bagwi tini o jora bo chini MLA tongo, MDC tongo, chini joto leaders tongo, kormochari neta tongo, youth leader tongo, TW leader tongo, Tipra Motha leader tongo, chwng joto thansa khlai tongo, jodi thansa khlai strongly chwng fight khe chwng bwskang chobana tei kebo khosong maya. Aboni bagwi chwng tini obono sana muchungo, baksa baksa news rwlaio, tini Tipra Motha yakarwi BJP thangkha bo, Tipra Motha yakarwi tini IPFT, nwng aro thangle tamo manai ba? Tamo le manai ba? Oro tongwi aro thangwi kunu jaga mana kwrwi, chwng thansa tongwino, chwng thansa khlaina bwskang chobo je chini permanent je manthai sokthai chwng manani nangna. Neta thangnai phainai, montri thangnai phainai, EM thangnai phainai, MDC thangnai phainai, MLA thangnai phainai, abo kunu permanent ya. Phiyaba chini manthai sokthai chini o hani odhikar chwng permanent tongnani nangnai. Chini manthai chwng permanent manani nangnai. Tini o jaga kebo, kebono permanent nwng no wngsunai, nwng no thwiya se tongo thanai ni kebo chongjak thwini kwrwng. Democracy o chwng joto jatini rights tongo, chwng jatini hamjakmung choose khlainani. Phiyaba tini chwng o jaga o, tini amchaio tini je problem, tini kaisa Ramchandra Ghat aswk kotorma, tini Bidyajyoti tabuk kaisa phano English medium kwrwi. Phiyaba bwskango chwng chini honorable MLA, tei chwng chini jonoprotinidhi, tei norok joto parichai tong bisingtwi bwswk kha kok subo English medium mana. Tani khe thani jorao chini MLA rutuk naikha, chini Ramchandra Ghat aswk kotorma, tamo kaisa phano English medium ni higher secondary school kwrwi, ni rutuk nai mane borok mani mane Hatkata Birchandrapur school tamo jani mane abo kaisa swnam jari. Aro chini borok khoroksa porino. Chini oro Ampura high school kwcham tongo, chini Baijak tongo, Ratanpur tongo, Haripur tongo, a charta ni bising kaisa rima tong le. Ano puila se nijini dophano hamjakna nangnai. Buini khikrok moli moli mui nwng salbwswk power tongnai. Buino chubili sasawi, buino hamya sasawi, buino bui togwi nwng salbwswk power tongnai. Phiyaba ani dophano hamjagwi, ani takhuk bukhukno hamjagwi, ani jatini bagwi samung khaiwi, ani dophani bagwi samung khaikle, ang tongthok kwrwi thok, o hani borok chini manthai chini o sokthai chwng manwi tongnani nangnai, abo chini naharmung nangnai. Aboni bagwi tini kormochari level ni wngthung, chini youth ni wngthung, TW ni wngthung, YTF wngthung, chini joto Tiprasa chwng thansa wngwi bwskango aphuru thangkhe chini chini permanent solution manwi nangnai. Aboni bagwi ang jora jora uansuk, khoroksa ani friend samani tongo, bo PhD pai, bo tabuk doctorate degree rijak, phiyaba government job holder ya tongo. Phiyaba bini gana khoroksa tongo, bo 12 pass khaijak, bo job mankha, phiyaba rega masa tamsa job mankha. Phiyaba somajo je kaisa respect tongo, je kormochari mane bini onek respect kotor, bini onek responsibility. Phiyaba bo sao, bondhu, ang le PhD khai doctorate degree kha, phiyaba jora jora bo chini jobless ba chini kok jora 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 nangwi thango. Phiyaba twi phano le 12 fail si, bo tei rega masa kha, bini kok jora jora nang le, phelai. Ar bagwi chini kormochari very good responsibility kono tongo. Chini chakri khainai rokni je belai khe mane organization party khe party chubana simiya. Bo somajo naikol rinani, boni kaham constructive idea rinani, boni kebo kebo misguide wngwi tongkha, ah jaga sudroknani, ama mane salaimoni bisingtwi chini solution phainani, abo chini kaisa always chini positive mind o chini tongnani nangnai. Aboni bagwi chini naharmung obo ya, chini naharmung neta salainani, budo bo salainani, oro chwng neta bodol khe chwng buino domki bo homki chwng rajniti obo ya. Tumung jodi chwng chini permanent solution manwi thangkhe, chini ha chini sason, chini ha chini odhikar thangkhe, kwbangma neta wngwi mannai. Tangwi chwng joto section chwng tongna nangnai. Chwng education department tongna nangnai, police officer tongna nangnai, muchi metro hoite businessman hoite politician chwng bebak swnamna nangnai in future ni bagwi. Aboni bagwi thani jorao chini amungyan to sara Tripura o chini Ramchandra Ghat hwnkhe sara Tripura twi siro. Dosrot Deb bo tini CPM bangthung, amtong hai mantong chathung chaya tong. Tripura o bono khoroksa chief minister chakha, in future mada masa mada masa Tiprasa abo dawi tongo. Tangwi thani jora chwng chief minister thwithangmani abo tei khoroksa Tiprasa chief minister material sam khanamani kwrwi. Tei khoroksa leader neta sam khanamani kwrwi. Sangno jola bwrwi laiya, bono bo yokhalai, bono bo soklai, bono bo khiklai, hai khe mang bai kha. Chwng tini tamo kha. Aboni bagwi belai khe chwng khatung thani kok sai se. Tini o jaga kormochari wngthung, bwrwi bodol wngthung, sikla wngthung, chwng joto agulai bwskango. O agulai bahai manai. Haino hai kisa Ramchandra lukurok, chwng agi o chwng omo agi famous wngma haino, bwskang jorao teisa o sujukno kiphilwi manna bagwi chwng joto thansa chini MLA tongo, ang tongo, chini joto kormochari leader tongo, youth tongo, chini TWA tongo, joto thansa hwnkhe chwng salsa chini o Ramchandra chwng jolok jolok khai chwng bui bwsa chwng bwsano phunugwi manai chwng. Abo ani bwkhao bo tongo. Aboni bagwi ino o jorao bisi kolok nangla, jora nangla, ang tei kaisa photo kaisa tongo. Haino hai chini kormochari joto adong songno ang norok belai kheno hambai ma rio. Tini norok sak sakni samungno khibiwi norok tini chini dophani bagwi uansugwi norok jora swnamwi tini o jaga kuthumlaimani bagwi. Haino hai norokno ang belai belai kheno ani khani hambai rio, hamjakma yapharo tei chobani khulum tei chobani chibai bwskang jorao hai kheno chwng thansa khlaiwi chwng pal khe chwng sal wngnai hwnwi. Aswkno sithung, haino hai jotono kaham kwrwng tongdi, bubagra ayuk lokthung, TF ayuk lokthung, chini joto dopharok kusung kusung ayuk lokthung, o hao, o hani bwskango chwng hambai.